Abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD bakorera imirimo yabo ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye baje baserukira abandi bakorana, baje bazanye ibifungurwa bitandukanye bashiriye abo bene gihugu bagwariye ku bitaro Prince Jean Charles. Muri ivyo bifungurwa hakaba harimwo ubuyi, ifu y'ibigori, umuceri, ibiharage eka ndetse n'umunyu, kugira ngo bibandanye bibafasha muri kino gihe bagwariye muri ivyo bitaro, na cyane cyane ko bamwe muri abo bava hagati mu gihugu. Zefere Matata arongoye abagumyabanga bakorera ku kibuga mpuzamakungu Melchior Ndadaye akaba yavuze ko bakoze ico gikorwa kugira ngo bagaragaze umutima w'urukundo nk'uko babihamagarirwa n'indongozi nkuru nkuru ku rwego rw'igihugu, uhereye ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye hamwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe wabo CNDD FDD. Twaje rero hano kuri bino bitaro bya Prince Jean Charles kugira ngo twifatanye na bene wacu bagwariye hano mu kubaronsa agafashanyo gatoya kavuye mu twigoro abagumyabanga bakoze kugira ngo bashigikire abagwayi muri ibi bihe. Murazi ko na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yama adutera kamo yuko abarundi dukwiye gushigikirana, eka si nawe wenyene, n'indongozi zacu mu mugambwe CNDD-FDD, duhereye kuri nyene iteka secrétaire général w'umugambwe, nawe aradutera akamo yuko abagumyabanga dutegerezwa gushigikira abarundi bene wacu, baba abagumyabanga eka baba n'abandi bantu batarabagumyabanga. Kira noneho twaje hano ntitwacaguye, ntituzi umugumyabanga n'utari umugumyabanga, ariko twaje muri iyo ntumbero yo gushigikira abo bene wacu bagwariye hano kugira ngo tubaronse ako gaceri gatoya kugira ngo barabe ko boronka inguvu zo kugira ngo batore mitende. Twari twitwaje umuceri, twari twitwaje umunyu, twari twitwaje ibiharage, twari twitwaje n'agasabune ko kugira ngo uri mu bitaro kugira ngo amagara abandanye amera neza, birasabwa yuko abandanya agira isuku. Akamo twotera abandi barundi, baba abari mu mugambwe canke mu migambwe yindi, abari mu mashirahamwe atandukanye, nuko twofatira ku ntumbero indongozi zacu ziduha yuko abarundi dukwiye gushigikirana mu bigoye, tugashigikirana. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yama yadusavye yuko abarundi dushigikirana mu ntumbero yuko tuzogira ya hangiro yaduha yuko Burundi butegerezwa kuba ari igihugu cifashe mu mwaka 2040, igihugu giteye imbere mu mwaka 2060. Ntidushobora gutera imbere rero hariho bene wacu bagwariye mu bitaro, ariko aragira ngo atore mitende, inzara igaca imusonga. Ni mw'iyo ntumbero rero duteye akamo abandi barundi bose kugira ngo baze barashigikira, na cane cane abo bantu baba bari mu bitaro. Harabaza bava kure hano mu bitaro, muri bino bitaro harabaza bava kure badashobora kuronka ababagemurira vyoroshe. Ni mw'iyo ntumbero rero twatoye kuza muri bino bitaro, ni mw'iyo ntumbero kandi dutera n'akamo abandi barundi bose kugira ngo uwo mutima wo gukunda abarundi bene wacu, abarundi bagenzi bacu, tugukomeze mu barundi, kuko abarundi kuva kera narindi basokuru basokuruza barafatana mu nda bagashigikirana. Ivyo duca tubifatanya nuko tuheze iminsi mikeya tuvuye mu kwezi kw'icumi, ukwezi kwahariwe incungu za demokrasi, incungu ya independance. Iyo hataba gufatana mu nda ntitwari kuronka independance, iyo hataba gufatana mu nda ntitwari kuronka demokrasi mu gihugu cacu c'u Burundi. Ni mw'iyo ntumbero rero no muri kino gihe twashimye kuza hano kugira ngo dufatane mu nda na bene wacu. Uwo yaje arongoye abaserukira abandi ku kibuga mpuzamakungu Melchior Ndadaye bahurikiye mu mugambwe CNDD-FDD yahamagariye n'abandi barundi harimo n'abari mu migambwe itandukanye no mu mashirahamwe kugira ku karorero keza karangwa muri uwo mugambwe wabo wo kwiyumvira abandi nk'uko vyamye biranga abarundi. Niyo Mbabazi Christine ni umwe muri abo bene gihugu bagwariye ku bitaro Prince Jean Charles, Yashimiye abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD bakorera ku kibuga mpuzamakungu Melchior Ndadaye kubona biyumviriye kuza kubagarukirako ngo ni umutima mwiza wamye uranga Abarundi. Basha twacyakiye neza, twishimye kuba hariho abo twari tumaze nk'iminsi ishika 5 tutaronka uko dufungura kubera tuva kure. Nka jewe mva mu Cibitoke ca Rugombo, kuva nshika ngaha sinari bwaronke utwo mfungura kereka baduhaye akayi. Ni ukuri ndababonye ndishima, ngira ibyishimo byinshi, ndavuga ati abagumyabanga ni ukuri basha bazameho bazame asha igihe cyose. Yego, uku kwitanga kw'aba CNDD-FDD jewe birandyohera cyane, biratunezera cyane, bikatunezera uku gufasha abantu, mugafasha abakene, aboro, imfuvyi, impfakazi, abatishoboye. Asha muzohorane uyu mutima, ahubwo muzame igihe cyose mwama mwibuka ingorwa. Abagumya banga twese. Abagumya banga twese, abagumya banga twese, abagumya banga twese. Mbega yemwe n'amoko, mbega yemwe n'amoko, mbega yemwe n'intara, mbega yemwe n'intara. Abagumya banga, abagumya banga twese, abagumya banga twese. Mbonera kure twese, mbonera kure twese. Mbega yemwe n'inzara, mbega yemwe n'inzara. Abagumya banga, abagumya banga twese, abagumya banga twese. Mukenyera rugamba twese, mukenyera rugamba twese, mukenyera rugamba twese, mukenyera rugamba twese. Mbega yemwe n'ubukene, mbega yemwe n'ubukene, mbega yemwe n'amoko, mbega yemwe n'amoko. Abagumya banga, abagumya banga twese, abagumya banga twese. Reka yemwe n'amoko, reka yemwe n'intara, reka yemwe bwoba n'ubukene canke akaba amageragezwa, reka yemwe n'ibyago canke mama bikaba ivyicaro. Abagumya banga, abagumya banga twese, abagumya. Twese turumwe, turumwe, abagumya banga twese. Izo dutandukanya. Songa mbere, mukoma amashi menshi cyane. Kare mu kuvuga wamenga ijwi riva kure. Hariho impamvu vyariko biragenda uku, hariho uwariko aragaza, ariko twizere ko ubu bigenze neza. Tugire CNDD-FDD. Si byinshi mvuga kuko turazi icyadukoranije hano, turazi n'aka kanya. Hanyuma rero abakera barayamaze bati: "Umugabo ntavumba indya, avumba ijambo." Tugire CNDD-FDD. Avumba ijambo, twava twicara tugahaguruka tukagenda tutazi icyadukoranije, ntitwava tumenya ivyo ari byo. Bamwe bati: "Ikinyoni kigurutse kitavuze bacita icana." Umva bohava baduharura uko tutari. Muri aka kanya rero twagoma dusabe umurongozi wacu wa antene ya ACB avyaguruke mu cubahiro ciwe, adushikirize iriri ku mutima. Kanatsinda aradufitiye agaseke yadutekereye, akadutekururire. Tugire CNDD-FDD. Arakoze umworosha w'amajambo. Tugire CNDD-FDD. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ganza! Abagumya banga komera! Bakenyera rugamba, segura inkona! Imbonerakure shirira! Abahumure humuriza igihugu! Murakoze. Nyakubahwa muyobozi mukuru w'ikigo ACB, mukaba n'abagumyabanga, ba nyakubahwa bayobozi mufadikanije n'umuyobozi mukuru mu kurongora ACB, mukaba n'abagumyabanga, nyakubahwa secrétaire wa antenne y'umugambwe wacu CNDD-FDD muri ACB, ba nyakubahwa mwese bagumyabanga, abakenyerarugamba, mbonerakure, umwe wese mu cubahiro ciwe n'ico Imana yamuhaye, nitugire CNDD-FDD. Mfashe kano kanya kugira ngo ubwa mbere mbanze gushimira Imana mushobora vyose yo yatugejeje hano turi bazima, dushobora guhagarara twese tugakora igikorwa nk'abagumyabanga ata n'umwe aniha umutwe. Ivyo rero nivyo gushimira Imana mushobora vyose. Ubwa kabiri ni ugushimira bimwe bivuye ku mutima indongozi zacu muri ACB, bo atako badakora kugira ngo bashigikire abagumyabanga basanzwe barongoye mu kazi ka misi yose. Nagomba ahubwo nsabe mubampera amashi. Ubwa gatatu nagomba nshimire rero mwebwe mwese mukoraniye hano ku kigoro twebwe twese twakoze kugira ngo uyu munsi kw'iyi saha tube duhagaze hano nk'abagumyabanga turangurira imirimo ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye, twemanga ko turi abagumyabanga kandi tukanakora n'ibikorwa vy'iteka, ibikorwa vyo gushigikirana. Abo tutashoboye kujana aho twari mu bikorwa vyo gushigikira abandi Barundi bagwariye mu bitaro Prince Jean Charles, twobamenyesha yuko nyakubahwa umuyobozi mukuru mwari mwafatiriwe, ntimwashoboye kuhashika, ariko twakoze igikorwa c'ubugiraneza aho twebwe abagumyabanga twiyumviriye ko twoza kugarukira ku Barundi, Abarundikazi bagwariye muri bijya bitaro. Ivyo rero mushobora kwibaza ati: "Mwavyiyumviriye gute?" Ni ukuca mu makanda y'indongozi zacu. Nabivuze kandi ndabisubiramwo. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, General Major Evariste Ndayishimiye, aradusaba ko Abarundi muri rusange, na cane cane twebwe abagumyabanga, duhaguruka tugashigikirana mu mahigwe, mu magorwa, tugashigikirana nk'Abarundi. Umurundi mugenzawe wumvise ko hariho ako akamugoye, ugashoboye haguruka mushigikire. Kanatsinda mu mugambwe CNDD-FDD duhora tuvuga mu masorogati: "Ubumwe bwacu nizo nguvu zacu." Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD nawe nyene araduhimiriza yuko Abarundi tugaruka kuri ya ngendo ya basokuru na basokuruza, yuko Abarundi dutegerezwa gushigikirana. Twebwe rero natwe bavuze rimwe duca twumva kabiri. Ni mw'iyo ntumbero rero twari twagiye kwifatanya n'abo Barundi bene wacu, kumbure batagira amikoro menshi, kugira ngo dushobore kubasahiriza umunsi umwe canke ibiri aho bakitswe n'amagara hajya mu bitaro. Biragoye ko umuntu ashobora gukira neza nubwo bomuha imiti, ariko mu nda atakiriyo ya miti, ahubwo rimwe na rimwe iramusonga. Ni nacyo gituma rero twiyumviriye ku bagwayi bari hajya muri bijya bitaro bya Hôpital Prince Regent Charles. Ijambo rigira kabiri ni iryo gukengurukira umwe umwe wese yitanze kugira ngo ico gikorwa gishobore gukoreka. Hariho abitanze, duhereye umuyobozi mukuru, abayobozi, na twebwe twese turi hano turaterateranya utwo dufaranga duke duke kutwo dusagukiye ko canke turiniga kugira ngo dushikire abo bene wacu. Abo bose rero, mwe wese aho yakuye, ndamushimiye, ndamukengurukiye. Imana izomwongerereze inshuro 1000 kugira ngo nawe ace atanga inshuro 100. Ijambo rigira gatatu, muribuka ko hageze igihe turapfundika turi mu nama y'umugambwe, si kure ya hano twicaye, yuko hari haheze imyaka irenga 8 hariho utuntu tumwe tumwe, hariho signature twari turindiriye. Iyo signature rero twaragize amahirwe irashika, iraboneka. No mu bigo bya ACB yaragezeho, iyo signature ya nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Turavuga tuti gushima si uguhora. Twategerezwa rero kwigina nk'abagumyabanga iyo signature yashitse mu bigo vya ACB, tugatamba tugatarika. Rero twagomba gukenguruka bimwe bivuye ku mutima kuri iyo ubwo uko kwigora kwanyu. Ijambo nagomba guhereza ko ari naryo rya nyuma, kubakira twabakiriye turiko turasoma, niryo kubahereza runo rukanwa mu rusome, mu rukamagire. Murazi yuko igitoki twagiciye muri ACB, tugitarika muri ACB, urwagwa rero turarugemagemana, tukaba turiko turunywera hano muri ACB. Ariko kandi tubandanye duterama, twiginana nk'abagumyabanga, tunezerwa. Hanyuma ariko tubasaba yuko. ACB niyo mpetso yacu, tubandanye tubungabunga ishyirahamwe ryacu nk'abagumyabanga mu ntumbero yo gushira mu ngiro icifuzo ca nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, aho yavuze ati: "Uburundi bube igihugu gifise aho cigejeje mu mwaka w'2040, kibe ari igihugu giteye imbere mu mwaka w'2060." Ivyo rero ntibishobora gushoboka twebwe muri bijya bigo vya Autorité de l'Aviation Civile du Burundi tukiri inyuma. Birasaba yuko natwe duhaguruka kandi tugwize ibikorwa mu ntumbero yo kugira ngo iryo hangiro rya nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi tuzorishikeko neza kandi bikunde bigende neza. Niwe akunda kuvuga ati: "Turi kumwe twese birashoboka." Turi kumwe twese rero bizoshoboka. Tukaba nsubiye kubashimira, kubakengurukira, ariko nsaba ko ngira ngo umuyobozi mukuru nawe yofata akanya kugira ngo adushimire canke atugayire kuri runo rukanwa no ku vyakoretse, ariko kandi agire n'ico ashimye kameme ku vyo ngira ngo tumaze kugerako. Twibaza ko aza gushima ku vyo tumaze kugerako, hanyuma sinomuvugira ibyo aza kuvuga, arabizi, ni umugumyabanga w'ijambo n'ijunja. Twibaza ko kandi turizeye ko ijambo aza kudushikiriza ari ijambo ryiza cane kandi tuza gushima tugakenguruka. Kuri bashasha, tubasaba ko nk'uko nabivuze yuko ubumwe bwacu arizo nguvu zacu, tubandanije tubaha ikaze kandi mwumve yuko muje mu ruhongore rwagutse. Hari abagumyabanga benshi hajya turangurira imirimo, hari abakenyarugamba benshi, hari n'imbonerakure. Dufashanye ikivi cyo kugira ngo tugwize abagumyabanga hajya, tugwize umwimbu twese turi kumwe mu ntumbero yo gutegura neza amatora y'2025 n'2027. Nkaba ndangije ndabakengurukira mwese, umwe umwe wese mu kigoro yagize, umwe umwe wese kuba yahevye ivyo yari gukora kugira ngo aze kwifatanya natwe muri uwo munezero, muri uko gushigikirana. Niharambe umugambwe CNDD-FDD, niharambe abagumyabanga muri ACB, nitugire CNDD-FDD. Murakoze cyane. Tugire CNDD-FDD, tugire CNDD-FDD, CNDD-FDD ramba, CNDD-FDD komera. Murakoze kumpa aka kanya ko kugira nanje ico nshikirije. Nkaba nagomba kubanza gukengurukira Imana rugira byose kubona yadushoboje twese tugashika muri kano kanya turi bazima. Nibaza yuko atari bose byashobokeye, murabizi. Reka rero ndabasabe tuyihe amashi. Hanyuma nkaba nagomba mpere kugukenguruka, nkengurukira cyane cyane indongozi z'iyi antene y'umugambwe wacu mwiza CNDD-FDD. Kubona baragize ikicimviro ciza cyo gutunganya runo rubanza, nibaza yuko ari initiative nziza cyane ihuza abagumyabanga basangiye imirimo. Nkabatera intege mvuga nti iciyumviro nk'iki kiragahoraho, mubandanye n'ejo muturya kara tuze duhurire hamwe twongere twiginane. Hanyuma hamwe n'ibyo byo gukenguruka, ciye nibuka yuko iki ciyumviro caje mu gihe twari dufise inama mwatugirishije ngaho muri permanence y'umugambwe, permanence nationale, aho mwari mwaduhamagariye justement kugira ngo umwe wese agire azagira ico aterereye kugira ngo duhurire hamwe twiginane. Ciyumviro nyamukuru cari ico kwigina ico mwise signature. Ibisina bivuga mu buryo bwo kwinezereza gusa, mugabo nashaka kuvuga yuko bihimbaye cyane kubona, uretse ko mwagize iciyumviro cyo kwigina signature mwavuze, ariko akabirya novuga ko ari akabirya nuko mwaciye muvuga muti reka ntitwinezereze gusa twebwe nk'abo muri autorité de l'aviation civile, ariko twibuke n'abantu aho nikora. Ako nakabirya gahambaye, nakabirya guko nkuko indongozi y'iyi antene yamaze kubivuga, uhereye ku mukuru w'igihugu cacu cy'u Burundi no kubisongereza ibyiwe abo bafashanije bose, nico baduhamagarira kugira gufatana mu nda, gusangira kabisi n'agahiye. Ni navyo mwakoze, mwamaze kubivuga sinabirandira ko cyane. Ni igikorwa ciza cyane mwaranguye, nibaza yuko twese ahubwo mwaduhaye akarorero keza, mwaduhaye akarorero keza, umwe wese mu vyajejwe mu vyakora, tugire uwo mutima wo gushigikirana, umutima wo kwibuka tuti yamara uyu munsi je ndaye mfunguye, umuryango wanje uraye ufunguye, uraye umerewe neza, mugabo hariya mwibohero, hariya mu mavuriro atandukanye, hariya mu micungararo y'igihugu, hariya mu mpera z'igihugu, hariho abifuza n'ima ry'amazi mugabo ntibarironke. Nakaroro keza muduhaye kandi turabibakengurukiye. Muri iyo ntumbero nyene yo gushigikirana, ari nayo duhamagarirwa n'indongozi zacu z'igihugu, twomenya kandi yuko ibyo duhamagarirwa gukora nk'abagumyabanga bidahagararira ngaho. Navuze ko ari igikorwa ciza, ariko turahamagarirwa kandi no mu bindi bitari bike umugumyabanga yategerezwa gukora. Hari imigambi myinshi badusaba kurangura, gushigikira, nk'akarorero murazi yuko igihe cyose ku minsi ya gatandatu hama hari ibikorwa rusange. None mbese turabyitabira ibikorwa rusange, turabyitabira. Gano umugambi uhambaye kandi vyagaragaye yuko ufasha cyane mu iterambere ry'igihugu. Harubatswe ibitaro bitari bike, amashuri atari make, amavuriro, ama stade, amabarabara irasibuwe atari make, ayandi arubakwa muri ivyo bikorwa rusange. Ibyo rero navyo nyene nibaza yuko twovyitwararika nkuko twitwararitse ibi by'uyu munsi, n'ibindi n'iyindi migambi baduhimiriza gukora twoyitwararika. Baraduhimiriza kwijukira uburimyi n'ubworozi, guteza imbere intara tuvukiramwo, burya bucimbire tuvukiramwo. Eske ibyo bintu turabikora? Gutera ivyamwa sibyo birirwa baraduhamagarira? Nibyo navyo nyene nibaza yuko ari ibikorwa bihambaye twogerageza kuraba ko twoza turavyitaho tukabikurikiza. Hanyuma ikindi nagomba kuvuga sindiko bo murazi neza yuko turi mu mpera y'umwaka w'2023 ushira 2024, aho bukera mu 2025 murazi isango dufise rihambaye, rihambaye cyane. Burya rero ngubuza gusha buratagata ko babivuga mu Kirundi. None eske iryo sango dufise tuko turyitegurira gute? Ibi bikorwa biranguwe uyu munsi ni kimwe muri ivyo novuga cyo gutegura, kuko integuro ni nyinshi. La visibilité y'umugambwe uhereye muri aya mantu nzenyene, aya mantene, uhereye hariya ku bucimbiri hariya tuvuka, no hasi no mu zindi nzego zose. Dutangure rero twiyumvire kwitegurira iryo sango rihambaye. Iyo mu mugambwe bariko baradusaba gutanga amakotization, ukaramuka ejo aho bukera uronse kariya gasare, uvyitwararike iyo cotisation uyitange. Ni kimwe mu byo kwitegurira iryo sango ryo mu 2025. Ico nibaza yuko ntari kureka kukivuga. Hanyuma mwe mwavuze ngo nkumbure ngo araza gushima. Mbega yemwe umuntu yoreka gushimira ibyiza yoba wewe yoba ari intashima nyene. Yoba ari intashima, kuko nukuri turabateye intege cyane kugira ngo mubandanye n'igikorwa c'iteka. Turakengurutse kubona mobilisation mwagize, naho ndiko mvuga yuko mworushiriza, ariko byaragaragaye ko mwakoze kameme, mwaramobilije. Rero nukuri igikorwa mwakoze twongeye kugikenguruka. Tuvuye ngaha twese tunezerewe. Ngira ngo ni nakanya nakanya ko kusubira kumva amajambo y'abagumya banga, kumva ya tugire CNDD-FDD, kumva erega si benshi bakunda guparticipa mu manama y'umugambwe, na cyane cyane harya turi benshi. Ngira iyo muduze ruguru niho rimwe na rimwe mugenda. Rero hariho benshi baba bamaze nk'amezi abiri atatu batagize aka kajeste, sibyo? No ndabesha. Urero ni okaziyo nziza yo gusubira kwirafreshisa, ukiyumvamwo umugambwe CNDD-FDD. Rero reka. Ijambo nyamukuru ryari rwawe, jewe kwari gukenguruka iki giteramo, gukenguruka kubona mwatukoranije. Hanyuma noheraheza ngira umugigwa nyene w'abarundi wo kongeza urukanyu wamaze kurutwemerera uti nukuri rurahari, rurahari kandi turarubona, ngira nta meza idashajije. Ariko rero abarundi nyene urazi ko bazi kwiyagira, bazi n'ikirundi gihanitse, bavuga bati urwagwa mubona rushashe ngaha ruraryoshe, mugabo rurya nabwo rusigaye hariya ruryoshe kurushuru. Genda rero uruzane, hanyuma twebwe turakunywera neza, ata turushire ku mutima ushima, tugende turitambira amayaya canke turandika 8. Nivyo rero nta birengaho nifuje ku bana mvuga encore une fois. Mwakoze cyane kandi turabateye intege mu bandanye, murakoze. Tugire CNDD-FDD. Tuzobashiriza.